diangke dulu kupon kuningnya sama-sama ya. Yang mangke kupon nambah doakan manang. Lambaikan lagi kupon kuningnya tinggi-tinggi. Lanjut audio live musik. Calia kupon calia layar dan sampai tagiliang. Hati-hati yang di belakang. Kisah lagi bersama Ranger Mr. Ozzy. Anta tido kadang-kadang iyo Bai tua dia bakato Disiku denai mako bimbang Di madenai kapi cayo Dalam gua adia manggil yang Tadayo denai tadayo sayang Tabuai denai de anggan Bila hira soka iyo sayang Di batin adia ko anggan Lataga bendera parang sansai pulo di angin ribui Adia bekola pulang Udah niyo manurui 77 nomor datang sapasang 77 nomor kini tak cabut Baca kak singojo macan Saiku lari ke hutan Disangko sabana kawan kironyo paga makan tanaman 58 nomor sana tandokan 58 disilang Sair yang lain jalan Mama joka manakan Sarupo indak saroman 69 kaluanyo kini di kawan 69 hati-hati mangilang Salawe Palembang bilang Satali kata orang Padang Dak tanggung hati sanang Adik bakato sayang 25 tandokan Samsudin Burhanuddin yo salah piaksa ketiduran Maaf lah ya jobatin kok ado baka salahan 88 nomor bapilin-pilin 88 di kupon sana salin 88 angko kini tak kirim Si Encu kapa tambora la balaya tengah lautan Tagadai baju Sarawak 7 sendiri saja Cari nomor 7 dikasih tanda Panglimo kayu tanam Marantau ke Bukit Tinggi 56 digoyang gitu goyang dulu yo. Anta tido kadang-kadang iyo Di bibi ambatan nama tabu pario denai rasokan Disiko denai ragu di nalangang Adia tinggalkan malompe takui tajatuh Maniti takui tagamang Ampe puluh 7 dipasang Inam pelayan seksi tengah malam pakai rok mini Karaju mencari laki-laki sadang baju di 6 jalan sendiri Kalua nomor 6 Calia sabalah kiri 6 tapi sekali Cari angko 6 Hati-hati yang coki Medan Tanjung Marawa Luri jalan ke Tanah Deli Tagadai baju Sarawak 82 kalua 82 cepat dikasih tanda Masak nasi rang padang Coba dak sambarandang Banyak pulau tahidang Ampe puluh datang Ampe puluh disilang Ampe puluh disambung dendang Si cerek bunga surian Tumbuh di dalam hutan Allah kurui badan de acok batanggang Ampe puluh 9 kalua di kawan Ampe puluh 9 Ampe 9 silan Maile mai so candula tatangkok di Pakanbaru Ditanyo indak mengaku tangan kanai balanggu 31 di kartu
31 alun ado 17 baa urang balakang dicabui atau kita goyang wali kita goyang sekali layo dan sampai tagilian caliak kupon caliak layar gas lagi DJ. Lah sudah kaleng digoyang kita sambung baliak badendang hati-hati menyilang angui rugi lah surang datangan rampiang pinggang ateh bawah balubang cari nomor 8 inyoba jalan surang kalua angko 8 salapan ditandokan pulang reo manambang dari Solo ke kota Padang di sitinjau masuk jurang sopir tak lampau kancang nomor 70 dipasang angko 70 disilang nomor 70 alun adonan manang merpati di awan biru laka langit melayang-layang siapu baju biru nomornya 51 capek cari di kartu 51 angko kini menunggu 51 sambung pantunan baru simpang ampe Pariaman kini banamo simpang tabui kalua nomor ampe si ampe jalan surang cari nomor ampe kini baru tak cabui nomor ampe dapet cari nomor ampe ada yang dapet oke baca taruh kepada dunia simpang ampe di Pariaman nomor ampe bajalan surang ladora yang punya tuh